Alhamdulillah, añárar 2 lombor ejenda mutabek Arkan Rohingya Education Board or sodor Moulana Kamal Hosen sábe elómor sombonde 5 minit boyan gorí dibo. Hás gorí huzurore aroz gorá zar. Incállah, one boyan nan gorí diba buli acá gorir. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. علم الإنسان ما لم يعلم. أو كما قال الله تعالى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Duniyait asé de tamam insán zati hár tabkar education part or mazé asé de báiyain. Ar zedún añárar scholarship, ar añárar juwan bái bondú, uçédde nosol, bura, masum, maiyafuain, morotfuain ól. Hás gorí azi añára uggúa Ruáingga koum hoiyóre duniya yíanor mazé boóut age óite así. Walekin añárattún zuban yían Mog Bormáye kafer óle kothín goronor zoriya, añárare sabonor zoriya zuban yían mazé maijjé háñzi gilgói. Te alhamdulillah, añára zuban yíanore lot faiyí de, Arkan Rohingya Education Board or matahate, alhamdulillah, boóut kamiyabi mazé, totowuror mazé añárar zobini hísafe Bangladec branch or mazé beca beci iskul ókkolor mazé forafori soler, ar añárar talimor zimmadar báiyain de héndilla interview ókkol lor, zai zaiyóre kitab ókkol, bouk ókkol añárar koumor fuaindóre der. Ar yar fore online or mazé alhamdulillah beca beci forafori ókkol soler, héndilla fottí ek student ókkole certificate ókkol, identity card ókkol hásil gorer. Ér bútore alhamdulillah aró ekkán kamiyabir hotá, azi añára Arkan Rohingya Education Board or committee r fokkottún Nur Primary School hoiyóre ek lombor iskul alhamdulillah bana gora giyé, zeçé añárar media bái Anwar Islam báiye onoráre hoiyé, kitab ókkol, háta ól ar bek fuaindóre zeén niki oinno oinno iskulor mazé de fuaindóttu towajju fan. Toi aziya 15 tarik, 11 mac, 2025 hijiri hísafe 24 tarik Jomadil Ula, 1447 hijiri. Allah subhanahu wa taala Kurane Pakor mazé formadde, "علم الإنسان ما لم يعلم." Allah subhanahu wa taala insán zatire ó cizore zanai diyé, zin insán zatiye no zane. Zemon Kuranor mazé Hozrote Adom alaihissalamore tamam duniyar zedún ciz ókkol asé, in beggúnor nam ókkolore Allah subhanahu wa taala zanai diyé, foristareyo zanai diyé. Yar fore Allah subhanahu wa taala foristattúno háziri loiyé, ar Adom alaihissalamttúno háziri loiyé, lamba góthona. Adom alaihissalame tamam ciz ókkolor namoré hoi faijjé. Yói añárattú Ruáingga hísafe, Ruáingga zubanor mazé fottí ekkán cizor nam zanon, fottí ekkán cizor nam lekí faron añáralla beca beci dorkar. Toi lekíte zainte ziba zubane hoó, monot rakíba foórai zagói, leká hísafe tákile íba honó halotor mazé no foóra. Ehótolla añárattún yián buzá foribó de, Nobi alaihissalatu wassalam hádis corifor mazé formaiye, "طلب العلم فريضة على كل مسلم." Yián añárar benanor mazé añárar mastor lekí diyé, dini elóm cíkka gora fottí ek musolmanolla buli ero foroz. Tóile dini elóm háre hoó? Ó elóm ziyánor zoriya nizor religion, dórmore cíki fare. Tóile añárattún dórmo cíkite añáralla beci asan óibo de, añárar zubanor elóm loiyóre, ziba Ruáingga elóm asé, a, ba, pa. Iba lekíte yó asan, ar buzíte yó, foitte yó asan, kiyólla añárar zubanor mazé hétolla. Te hás gorí añára fottí zonottún yián cesta gora foribó de, añára Ruáingga elóm iba foriyóre, añára Ruáingga potaka yián, bouta yián, keéngorí añára decór mazé uraiyum. Añára Ruáingga bouta yiánore elóm hásil goríyore, keéngoríyore añára nizor decór mazé, nizor Arkanor mazé, añára keéngorí bouta yián uraiyum. Te hétolla tamam zatire aroz gorá zadde, aziya onora zin ere kemrar mazé dekór, uggúa uggúa Arkan Rohingya Education Board or forafori lainor mazé uggúa uggúa boro boro hásti ókkol. Itarálla bóliyore, aijja dec táito bóliyore, ekkán ekkán, mane, plane óito, ekkán ekkán, mane, ze gari óito, ar de asé, special de asé, mane, fottí ekzonolla ekkán ekkán seat rakíto. Aijja añára dec sára onor zoriya, ar ekzonor decót añára dec no fair, e hotálla bóli añárar honó kimot nái, añárar kimot, añárar ful ze ekkán asé yián dahá no zar. Te añára yián hoótte faiyum de, zeéñtte añára education part or mazé, forafori lainor mazé añára, mane ze hár tobkar awam hoó, maiyafuain hoó, morotfuain hoó, burá hoó, gura hoó, fottí zone zodi añára cíkka hásil gorí dóile, yar fore añára dec faiyum de. Zeén niki Boni Israile foraforir ikká zaiyóre tará mehénnot no goré, tará gulamir mazé accíl, ei añára Rohingya koum ibá Mog Bormar militarir zalem kuffar ókkolor, Mog bagi ókkolor zulumor tole accílam. Añára azadi hoóde yián no sini, añára azadi hoóde yián lor no fai, forafori level yián añára lor no fai. Madarasat, universityt, bibinno héndilla, mane sob gura tobka ókkol añára hásil gorí no fari. Tóile yá óto oro tobka ibá hásil goitté agottú education or part or mazé nizoré dhum maraiyóre fottí ekkán scholar nizottún hásil gora foribó. Yar fore añára zaiyóre Arkanor mazé ze ekkán añárar fotaka asé, yiánoré añára la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yiánoré añára urai fariyum de. Ótolla moro zati ókkol, añára ze ziyán mazé así yíanot hás gorí añára nizor zeggúa niki Rohingya elóm asé, ibá zodi añára cíki dóile añáttun madarasar mazé zaiyóre 12 bosór, endilla 25 bosór, 20 bosór fora no foribó, nizor zuban loiyóre Kuranor ayatoré buziyum, hadisoré buziyum, history zani fariyum, fottí ekkán zettór mazé añára zani fariyum, zettór mazé beggún añára cíkka zaiyum boi, fottí ekzonre añára MP r mazé, military r mazé, police or mazé, MI r mazé, mane army r mazé, endilla BDR r mazé, fottí ek dase añára procasonor mazé añára ek ek zimmadarir mazé añára uçé to no soli fare añára bogara di fariyum. Ettór mazé añárattú elóm no tákibo, añára honó halotor mazé kamiyabir mazé no fariyum. Kiyólla hoilé, hás gorí añárar aziya uggúa midiyalla hodún mehénnot gora forer, kiyólla añára elóm sára de tolla. Zettór mazé añára education part yiánoré añára hásil goríyum, fottí ekkán rasta añáralla bóli incállah asan óibo. Te alhamdulillah, hás gorí añára Rohingya zati bái endilla beca beci cukuriya, onora Rohingya Education Board or part or mazé, onora Arkan Rohingya Education Board or part or mazé zedún bái ende hissá lor, aró zedún bái ende camp or mazé, online or mazé Rohingya language ibá forafori gorór, onorar beca beci cukuriya. Ar hár tobkar maincóttun elóm ibá hásil goron dorkar. Noóile fore zaiyóre añára afsus goríyum de hondilla hoilé, zettór mazé nizor ekkán Allaye dec milai dibo mehénnotor zoriya, kucíc goronor zoriya. Yar fore mane ze nizor zuban yián beci dorkar óibo. Nizor zubanor mazé boro boro MP ókkol, endilla razar tobkar, mane ze endilla principal tobkar, endilla director tobkar, fulicor tobkar, zettór mazé añára Allaye loi zaibo añárare, te kintu Rohingya zuban ibá no táke dóile, yar fore añára city anor mazé zai no fariyum. Zen niki añárar boro boro de asé, mane ze endilla scholarship ókkolore, ere interview ókkol loiye añárar Bangladecor mazé. Tuáñra Rohingya buli hoór, tuáñra zuban zano né? Añárar de asé scholarship ókkole aziya zuban yián no zane. Hétolla alhamdulillah, añára zen endilla Arkan Rohingya Education Board or mazé foriyóre certificate ókkol endilla hásil goijjí, tamam zati ókkolore aroz gora zadde, onora nizor zuban ibáre cíkiyóre, nizor decor mazé ere elóm cíkiyóre, decor mazé fight goríyóre, nizor hókore loiyóre, potaka yián beggún uraiyum buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.